lenaneo leo le ngolona hona jwale ke makgulong a matala. Motho motle ke ile ka bala buka e ngotsweng ke Jane Austen. Jane Austen. Yabo wa habo Whitney Houston. Jane Austen. Jane ke motho a entseng anthropology. Hodima entse tsona tseno tsa bo di anthropology, o ile a kopana le batho ba bang ba entseng social science. Ha! Yaba tsatsile hantsa ithuta bophelo. Yaba hantsa ithuta bophelo di university. Ha o kana university o ska bapala ka bophelo wena. Skana na utawa university nke bo clever. O skana na uthausa o nyolosa ka mabotlolo, o nyolosa ka makanikane ya dibia ke bo clever. O skana na ha o le university o kana mono, ho tsuba dithethefatsi, o snaifa ke bo clever. O skana hana hore ha o le di university mono batswadi ba o isitse o patallwa le ke mmuso ya ba wa bapala wena o ska bapala bophelo bo thata ntho di fetoile ka o jwetsa girl ke o jwetsa mshimane ntho di fetoile ka jeno a isale maobana o sa phelwa jwalo khane re phela na kontsa rona ntho di fetoile ke o bolella hobane bophelo bo ya fetoa skara mmuso o isa sekolong yaba wena o fihla mo university kapa sekolong kapa collegeing o a bapala wena o fetwa clever ya college o fetwa wena manaka college wena o fetwa maphondo a college manaka o tseba haholo o ba naka manakas o tseba ha hey bophelo a se papa ntho di a fetwa ke o jwetsa tla university mane ba o tseba re kwena a tawang haholo kwena nwang haholo ha o fihla o le university ha o sa dula le mo mmawaneng a o beile teng le ntata wa o beile teng se le lo etsa move in o lo etsa move in wena o etsa move in o kenwa sekolo ka thata hakana o etsa move in wena move in o tla bona tsatsi le mhlango movang out tsileleng ine o tla fetwa out ngwanaka o baba sivese thixo mandithethe le ndaba khona namhla ngiyavuma nami ngiyavuma baba ngiyavuma nkosi awusiveze ke khanani yenu wahanyathi ire ko ujwetse he monna eno ya entseng anthropology yeno ke buang ka ena ausiena ke ntshwarelehle ke motho wa mme Jane Austen. Jane Austen ha bua hobane o shebana le ka mo bophelo bo tsamang ka teng o shebana le botho ba motho ya ba ngola buka mosadi ena o re ho ya ka mo dintho di leng ka teng hona jwale ha o sa tshwana le pele a re ho ya ka mo diphetho tsa bophelo di leng ka teng hona jwale ha o sa tshwana le pele ka jeno mohlankana o khona ho rera ngwana motho a le dikgwedi a le kgwedi tse robong kgwedi tse supileng a le dikgwedi tse robedi a le pregnant a morera o rabolawe ka jeno makesheneng re phela mo batho ba tjhesang matlo wa batho mo motho a senang le letswalo la o tjhesa ntlo ya motho wa tswa o tjhise ntlo ya motho o tjhisitse moya wa hae hobane o mmolaile o motetile ntho tsohle neng a dibuke le ditshwantsho tsa nkgono wa hae ditshwantsho tsa badimo ba bona ka re bana ke badimo ba ka bana o tjhisitse o mo senyeditse ka jeno re phela nakong eo bana ba bona batho ba baholo ba tjhesa matlo ha o le 17 years 18 years o le motho a moholo re phela nakong eo batho ba phelang ba tsebang ho tjhesa matlo wa batho e tshentlo fela ba tsebang ho tjhesa le makoloi ya batho ke nako e re phelang hona jwale
re phela nako e motho a nkang sethunya ha hae a nkang sethunya ha na le kgatello ya maikutlo a na le kgatello kelellong ya hae a nke sethunya lo thunya batho strateng e re ha qeta ithunye le yena ke nako e re phelang yena re phela nako yeo o fumanang hore moruti o ya tshwarwa o tshwarelwa peto re phela nako o utlwa thwe moruti o ya tshwara o ya tshwarwa o jele batho ditšhelete re phela nako o utlwa thwe he moruti ke yena re lo rapella ngwana ke yena phopholetsa ngwana ke yena moruti a tloa lengweleng a fihla thekeng ha re phela nakong ya o principal a di otla matitjhere nako o matitjhere a khonang ho otla principal nako o le bana ba sekolo ba khonang ho bolaya titjhere nako he re phela nakong e thata bo he re phela he bophelo bona bo fetula e sa le maobane re phela nakong e ngwana a tle fela a tshwere dikhwerekhwere a fihle ebe o tshela mistress ile a etsahala le a tseba ka ngwana a tellang ya senang tlhompho ngwana ya senang boitshwaro ngwana a tsamaye ka thipa sekolong a hlabe bana ba bang sekolong bana ba shwe ba bolayane sekolong re phela mongodi enwa ya ba ore re phela nako e re lokelang gore re eme ka ditshetsekwane o re phela mamela momamedi ke kopa o ipheta nthwena mongodi enwa yena mmenwa ya ntseng anthropology dithuto tsena tsa ho ithuta ka bophelo o re phela nakong ya hore re lokela ho ema ka ditsetsekwane ha ngola buka e bitswang jump time buka ya haeno a ileng a ngola ke jump time a re phela nakong yeno ya re jwale a re phela nakong yeno ya ba o ibitsa jump time re phela nako eo motho a nke setshwantsho sa hao wena o re mo romella sona privateng a se romelle social mediaeng batho ba bone o le maponapona batho ba o bona o tsotse o le sheleng ka sutu ya lefatshe motho a re utlwisa bohloko ebe o nka ditshwantsho tsa hao o di lahlela bo di social media mona ebe kana go o buang lena o ya o recorda le ho recorda a re phela nako re lokela gore re eme ka ditsetsekwane ho be nako le tšhomi ya hao e isang ditaba tsao dikoranteng a ile o bua dikoranteng ka wena ebe koranta e ya ngola e re reliable sources ebe ya ngola koranta ha e ngola koranta e re reliable sources jowe ntshitse tšhomi taba tsa hao a ntshitse tjena makunutu wa hao a balwe batho ba tsebe kaofela wena o ya bua le motho o etsang le motho re ke moratiwa le romelana ditshwantsho le etsang a nke setshwantsho sa hao a se betse social media mona a se betse o marangrang mang le mang a o bone yena a re o a o phoqa yena a re o ntsha bohlale yena a re hathe ha tsebe ha etsa jwalo ha tsebe ha etsa jwalo o motho motle a ha o bolaye empa wa o hlalefisa wa o hlalefisa o bontsha re bophelo jwale bo fetohile o lokela hore o tjhentjhe le wena ha o le jwalo tshwantse o tjhentjhe ha bophelo bo fetoha wa tjhentjha ngwadeso tshwantse ntho di tjhentjhe di se tsa hlola di tshwana le mehleng yena motho enwa wa hao yena motho enwa a o etse ntho e bohloko hampe ye hona le batho ba sehloho ye hona le batho ba pelo dimpe o tsho jwalo mongodi enwa motho motle butlehle ke ema benkeleng hayayaya o tsongwana mme ntho di fetohile ka jeno wa makala utlwe ho thwe hela ke enwa motho ke moruti o sa tshwerwe ka peto ke enwa motho ke moruti o sa tshwerwe
a ja ditšhelete tsa batho o re ntho di fetoile ha bua ditaba tsena o re ke nako ya ditshetsekwane ro eme ka ditshetsekwane ke nako ro eme tjena ke nako ro tlole ke nako ro qhome o tlole ntho tse etsala le hona jwalo ka bua le wena le bone mohlolo location mo le dulang teng le bone mohlolo location mo le dulang teng le bone mohlolo le kopang di ditopo le utlula o thwe ngwana nyeo sa bolauwe o bolauwe ka thipa le utlula o thwe ngwana nyeo khaotswe qoqotho le utlula o thwe ngwana nyeo mang molekano mo hlabile ka thipa e siantse e dutse sefubeng a mo notlella ka mo a qetile a baleya le utlwa ke bophelo hona jwale bophelo hona jwale nako nngwe motho a kenyele motho a sa tsebe mosebetsi a mo kenye mosebetsing a mo fe mosebetsi a sa o tsebe mosebetsi ona a sena le clue ya mosebetsi ona o fumana motho a mo kentse mosebetsing di a etsala ntho tsena re a tseba di a etsala o re ke tsona ntho tse etsalang maphelong nako re phelang ho yona motho a sa o tsebe mosebetsi a kenngwe mosebetsing a fuwe mosebetsi jo bathong bona motho ha ke bue hampe ha ke reng fela ke bua dinnete jwalo ka di le jwalo o nana mo lwanuwang mo ho na le mathata tshwanang le a etsalang Jobetina ho ka ba le service delivery ho ka ba le ntshetsopele mo motseng mo ho lwanuwang jwalo mo tjheswang matlo a batho jwalo mo batho ba kgonang hore ba tsamaye ba ile hlasela a police station ba police station mo mothemohle huwe police station maponisa o bona lokisa dithunya re a di bona mona ntho tsena o nana ho tla ba le service delivery ke sa tla e utlwa ntho jwalo ke tla e bona ntho jwalo mo ho lwanuwang ke o nana hore ho na le batho ba tla fumana metsi ya bona o nana disurishi di keke tsa matha diterateng tsa dumedisa batho o nana o keke ha bola ha nkga motseng o jwalo ke a o botsa momamedi ko botsa potso eo e bonang gore go botsa ntho e bona o e shebileng nga o e shebileng pula ine batho ba hloke metsi ena pula matamo le dinoka di tletse batho ba hloke metsi dipompong tsa bona di a etsahala ntho tseo haleluya ha motho a bua nnete e tjena ho tlola tlhapa ha motho a bua nnete ho tlola tlhapa amen a ko re haleluya hey ngwaneso bona ngwaneso ho na le mong hona jwale o iphumana a wele moyeng dira di mopotile ntate maine ka jeno lena moruti wa ka o tla ko o bule ditemana tsa o tse fapaneng ho batho ba leng bothateng bo ka reng bona ba seng ba sa tsebe hore na ha maemo a le tjena ba ka etsa jwang ba seng ba sa tsebe hore na ha o le tjena ba ka etsa jwang haleluya jwale ke tsama le kheli khuma lo hlengwe mhlaba la tsama lenaneo la makgulong a madala banna nna ka utlwa bohloko la tsama lenaneo la makgulong a madala banna hodimo la theowa la tla lefatshe moruti sebaka ke sa wa se kentse jwalo ke se ke itse sefala ke seo mathaka sona be ka jeno lena maine ona le mollo o thola lenaneo la makgulong batho mme ntate Motaung ho nna le ho mmamedi amen ho kgola ditaba tsa lenaneo lena amen obane lenaneo lena le a laya le a khalemela ka jeno lenaneo lena ntate Motaung ka re eme khueng
re mekgweng re bua le setšhaba sohle lefatsheng lohle dikontinenteng sohle Hallelujah. laneo lena le a laya Hallelujah. laneo lena le tshwere lefupere kgalemelo Hallelujah. ka hare ho lona Amen and mme amen. ntate Motaung monate wa kgalemelo ke hore e ka o tlosa kgalemelo dinthong tse ngata Hey. kgalemelo e ka o kgibila molomong wa tau go ja ntate Motaung sebata se ne se re se a ha rona Amen. jale kgalemelo e jwalo e a o bopa kgalemelo e jwalo e a o aha empa kgalemelo ntate Motaung ntho ke e tsebang e jwalo ka moriana o babang jalo ka moriana o babang e reng ha o nwa o batle ho swela Amen. empa ha o ka etsa qeto ya ho kwenya wa tseba hore ha o fihla mmeleng o tla etsa phetoho mme ntate Motaung re tshwere kgalemelo fela o seng momamedi ha ke tsebe na ho kae hore mametse le kontinenteng e feng o naheng e feng a ko kena hona jwale official pageng ya rona o re bolella ho kae re tshwere kgalemelo Sere kgalemelo ntate Motaung mathela bukeng ya diprofobia kgaolo ke 27 maphela bukeng ya diprofobia chapter 27 re tshwere kgalemelo ka jeno lena re a laya re rongwe o seng gona gore re tlotla bua le pelo ya momamedi re tlile o senga ka jeno moya wa re laela diprofobia 27 Diprofobia 27 dingole hle momamedi Diprofobia 27 moruti wa ka o se matenaneng ya bohlano hona le mantswe a dutsello ha ke fitla ke ema temaneng ya bohlano momamedi mantswe a re kgalemelo ya pepeneneng ntle ho feta lerato le patwang ntate Motaung e ka jeno kgalemelo ke e pepeneneng Hallelujah. buka e halalelang e re kgalemelo e pepeneneng e ntle ho feta lerato le patwang hobane ka yona kgalemelo ena ntate Motaung bophelo ba hao bo tlo fetoha ka yona kgalemelo yena o tlo bona dintho ka tsela e fapaneng mme seng ha ka jeno ke tsebe ke mang ya ka ikgolelang dintho tse ntle ke utlwile momamedi a santsane ya kena lenaneong lena a kopa tshwarelo a bona dimpe seo a ileng a di etsa o a qetelletseng a bua mantswe ya reng ke ne ke nagana gore ke nna ya bohlale a phe ke a ithetsa mme modimo se hopole boikgantsho jona se ile ha o le ske la mpeta la ba la mphuralla ntate Motaung seng ha ka jeno re a laya re a kgalemela Jim Austin ntate Motaung ke mo wa bathei ba Human Potential Movement Yes. Jim Austin What's the book I said about my baby? And I limit it to let me book a yore shabile and kebisan jam time. Minya book for I relay you to how about the possible human, how about the passion for the possible, how public like a flock, how like force. Kiri book of suffering so island adding water. But the Motaung and philosopher is a philosopher fella in Pomaka PhD. Hallelujah. O jam parliament ntate Motaung ha o bua mantswe a reng Jim Austin ore botho ba rona bo sisintswe lo phapamiswa ntate Motaung ke phetho ya tikologo mme a ba hlalosa mantswe a reng ka lebaka la marangrang e ba le mmati le se le butse le phatlalletseng bakeng sa motho maine ntate Motaung Jim Austin o bua ka dintho tse ngata mme a iphaphetile ka bohlale kapa yona wisdom gore bua nnete gore e be bohlale bo dutse ho wena go na le dintho tse o tshwanetseng mo di etse ntate Motaung Amen. empa ka o fetisa o seng ha ka jeno lena ntate Motaung re jale bohlale bona re bo sebedisa hampe Oh yeah.
ye mo mohlale bo modimo a mo neileng bona o ikakasa ka bona ye mo dintho tse modimo a mo adimileng tsona o nagana o ouna mohau wa modimo moruti maine ke kopa o ke o iphete ha ke a utlwa ke analoko a ko e etse digital ye mo modimo ha mo adimile lefura la lefatshe o nagana o ouna mohau wa modimo ntate Motaung kaka momamedi a ka e etsa ntate Motaung I kenya mohlomong profile picking ya ha ngwana mantsuyana ha o ouni mohau wa modimo ha o ouni mohau wa modimo o etseditse ka lerato le o rata o reng jwale maile ntate Motaung modimo ha o adimile bohlale a beile talente hore o tsebe ho isebedisa a o adimile ntho e itseng ha o bolele o ouna mohau wa modimo oh yes modimo ke modimo ha ke tsebe ke mae re bua le yena se bona ya kareng hona le batho ba nahanang ba ouna mohau wa modimo oh yeah ka fetola sekatana ke batho bao ba tshwanetseng hore ba ntshireletse ka fetola ntho e sele ke batho bao nna kileng ka intsha seshabelo ka ema ntate Motaung bophelo ba bona ha le bo bona bo le tjena ha ke bue ke mpa ke kokobetse hore ho phahamiswe modimo ka morena Jesu empa ha ba ka ba bua nnete bophelo le katlong ya bona ho na le di-fingerprints tsa ka ho na le ntho e ke ileng ka etsa e ileng ya ba kgothomelletsa katlehong ya bona empa ya re mohlale tsatsi le ba tjhabetseng ntate Motaung ya ba bona ba nsutumetsang o ka tsheno lena ke fuwa dirate ke bona ntate Motaung ona le batho ba entseng hantle empa ba entse hantle moruti maine e ka ka o tjhatjhisa studio ka jeno ntate Motaung ke tjhiswa ke taba ya jam time hobane ke nako e re tshwanetseng e re phamela mapoko ka yona empa re phamela mapoko o senya maphelo a batho ba bang re lebile le bo ba mafolofolo ho utlwisa batho ba bang bohloko ntate Motaung e ka ka ke talente ya modimo a e beile modimo a bophelo ba rona empa ha o jwalo modimo ha fane ka dintho tse mpe modimo fana ka dintho tse ntle ntate Motaung Jim Hoston o re botho ba motho bo tshwanetse bo fupare kgonahalo ya bokamoso bo shabileng ke bukeng ena ha e bitswang jam time hallelujah empa hona le mo ntate Motaung ke kopa ho bolella o sena ka jeno di amme dintho tsena o bona hore motho ke yena ai le mela hai ha le robale o etsa ntho a e ratang ntate Motaung empa re tlile o sena ka jeno modimo o bone modimo ena ya sa o tseleng ya sa robaleng o bone hore o lemaditse maphelo a mangata modimo o bone hore o tlositse meya e mengata bohloko o khimeditse maikutlo a mangata ka mekgwa le dipolelo tsa hao re Pesalema ya 50 ntate Motaung Momamedi Harriet Pesalema 50 ke itse jwale ka jeno lena ngola ditemana ke batle o lle hosane o re na ke aka ka utlwa ngola ditemana tseo ro fang tsona re ya ho Pesalema 50 di Pesalema ndate moruti maine ke ho yona hona jwale Pesalema ke ya 50 50 ke ho yona moruti ntate Motaung a re keretse mokobobo temana ya 10 le na le metsi le 10 le na le metsi supileng ere ke te ke shebe 16 empa modimo o re ho mollotsana o etsang ha o bolela melao ya ka molomo wa hao o bolela selekane sa ka keng ha ile mo o hloile ho laua lahletse mantswe ya ka ka morahao modimo rena o etsang maine hobane ha o batla ho laua wena o miss know it all yes ha ona ntho sa itsebeng ha o jetswe ntate Motaung hona le batho ba jwalo ha ba jetswe ha ba khalemelo ha ba laui ba tseba dintho kaofela ha tsona lentswe la modimo ba tselere o etsang
o etsana le mo hlwile ho laua ha o ka wa molaya o fetoa serasa a jwale o serasa ha sa o batla ha sa o buisa la o ka leka re bua nena o a o hloya ntate Maine gobane o no o molaya o montsha ntate Motau ha o ka re wa montsha e re ko bolelle meshare ya hae e fetoa marumo Maine meshare ya e fetoa marumo ntate Motau ne tshang ho tabola social media le la hae le fetoa le rumo le leuditsweng ka nna sepedi a keke a phetsa ho bua hampe ka wena empa le rumo molaya no le ka mmea hantle ona le batho bao ntate Motau ntayo ho bona e kaka ke mohalakane ntayo ho bona ntate Motau e kaka ke leshogwa ya baba ho bona ha ba bathe ha ba batlola wemba mophema empa ba rata ulaya ba rata o khalemela empa bona ha ba bathe o khalemela ntate Motau empa re ntse mokobobo temaneng ya leshome le na le metsi temaneng ya leshome le na le metsi supileng Maine e ba ntate Motau temana ya 16 ke kopa ke khutlele ho yona o etsang o etsang ka dintho tsontso di etsa o hlaha o le reliable source o hlaha o thwe ai ditaba tsena re di fumane ho mohlodi o tshepahalang utlwa ntate Motau mohlodi o tshepahalang jwale re theohela tlase temaneng ya leshome le na le motsorobong Momamedi Harry 19 ha re fihla 19 o lokollela molomo wa hao bobe le leme la hao le loa thetso ke re maudutsing ai maudutsing teng Maine bebe utlwana e reng temaneng ya mashome a mabedi ya ba verse 20 ere mo o dutsi ntate Motau o nyefole ngwaneno ntate Motau o etseletse ngwana mmao o bebe ke tsao di entse ha mme ka hobane ke ikgutseditse o hopotse ho banna ke ya a jwalo ka wena ke tsao khalemela ke hlanole tsohle mahlong a hao ai bebe le ntate Motau a ka etshaba be ai ke tsaba bebele a ka etshaba jwale le wena jwale o etsetsa moferefere ai ntate Motau o tsana jwale reliable source bebele a shaisere wena o lokollela molomo wa hao bobe ya leleme la hao le loa phetso ya re mo dutseng o nyefole ngwaneno yena eno ngwaneno eo lentshola modimo le itseng rata wa heno jalo ka ha o ithata ke tla o kgalemela ke hlanole tsohle mahlong ao e re ke bapale sefela sena emahanyane Maine ya ke tshesa ho lo ntate Motau a se nna ke laolwa ke moya the Holy Cross Choir ore modimo o shapa sera sethole ore o se shapa sethole ke the Holy Cross Choir ha Maine ntate Motau moseng ha ka jeno thapela ya rona re bohle re fetohe ka ntjhafalo ai ke thotse bohle re bone lesedi tswela pele bohle kganya e fihle ho rona empa Psalm ya 50 e nsusitse ke yone e ntseng ke late sefela ntate Maine o ntshwarele e nsusitse Psalm ena ha re o lokollela molomo wa hao bobe ha o tshwanetse o bua tlhonolofano ao batho o bua thohako ha o batho ha o tshwanetse o bue botle o bua bobe ha o tshwanetse o bue thoriso o bua nyediso ntate Motau ha o tshwanetse o bue kganya o bua lefifi nano lena le tlile ke nako ya jam time phamela mapoko ke letsatsi le dikela mathela botleng ha ke re tlohe bobeng ntate Motau Psalm ena ke yona e ileng ya rutla pelo ya ka ditulong tsa yona empa ka o fetisisa ke shebile
Salimeng ena ya 50 mme ke utlwa potso ena e reng o etsang ke potso eo ke kopang ke re eme hanyane mona ka lebaka la jam time ke nako ya hore re phamele mapoko dintho di keke tsa dula ka tsela eo di leng ka yona batho ba keke ba dula ba lla ka wena meya keke ya dula itetediswe ka baka lao ntate Motaung maphelo a keke a dula a senyeha ka baka lao o na le dintho tse o ileng wa di sheba o sengona shebile dikarolo tsa bophelo tse fapafapaneng wa ska wa loba hore dinako tse ding o na le ba ipitsang baruti ba etsang dintho tse e seng tsona ntate Motaung o ka ba wa loba le tshwere dikarolo tse fapaneng tsa bophelo mme ho mang kapa mang o amohela kapa o hana dipolelo tse tswang lenanong ho mang kapa mang hobane lentswe la Modimo le re kgalemelo e pepeneneng intle ho feta lerato le patwang ha o bolellwa hantle o lawa o bewa fatshe ntate Motaung ho hloka hore o nke keletso pele ho tla tsiu e hlokosi pele ho tla tsiu eo tla re ka yona ha ke sa khasiswa ke yona pele ho fihla tsiu eo o tla bolla ka yona ntate Motaung ho kile ha bana le monna ena ine le modisa wa dintho monna ena ile modisa wa mohlape wa ntatae lihla Modimo la mo bona ke re lihla la Modimo ha le mo bona ka hara bana babo bana babo ba le teng ntate Motaung ba tswileng ka mahetla gore ba emeng ntate Motaung ka ditlhako empa lihla la Modimo la mo bona se lapeng habo a le meraka mo mamedi ke kopa o tsamaya le rona re shebile nako mo ileng hona teng yena ke nako ya hore phamele mapoko ke re shebe re itekudisise hantle mme re etse ho lokile ntate Motaung monna yena ha lihlo la Modimo le qeta monna wa Modimo a mo supa ya re ha monna wa Modimo qeta mo supa Modimo a re a tu supisa empa ke a o phamisa alatua mohlankanyana yena santsane ile mohlankanyana ntate Motaung bibelere ka sebopeo kapo ka tshobotsi o na le mokhulwana alatua ya re ha tliswa ntate Motaung ile hore moprofeta mohlanka wa Modimo o na le ka o tlotsa bana ba bo le naka le hana o kritsa oli empa ya re ha yena a fihla Modimo a re ke yena eo Hallelujah. o mamedi wa ipotsa re bua ka man re bua ka David Hallelujah. re bua ka David e itseng ha fihla Samuel ha mo tlotsa ya ba ha ebe tlotso e le nngwe Amen. empa David o ile a tlotswa makgetlo a mararo bophelong ba hae Ntate Maine kopa o itshware mo fela hle ra kgwebo ke enwa pela ka hanyane fela hanyane mofukeng wa ka motho ye motle re a re kwala jwale le moruti Maine Ntate Maine sebaka ke sa hao ntate Motaung Dafita sele monna ya tlotsitsweng Amen. Dafita lefatshe le leng o eme pela Saule e le hore moya o ditsela o kene o Saule Oh yeah. o letsa harepa pela hae Ai. mme moya ona o mo tshwere mo a tloha mme ke a dumela ka nako eo mohlomong Dafita o na re ha ona ya tla ba etse ntho e tshwana le ena e ke etsang e le hore ke ntho e Modimo a mo neileng yona hopola mohlanganeng a qeta ho bolaya kgoli yake bafilista ba baleya pela hae ntate Motaung e ne le matla le mohau wa Modimo mme seana tshwanetse o se etsa ko dula mohau wa Modimo a Dafita a re nako ha ntho ya ha tsamaya leboteng la ntlo ya hae bebele re a bona mosadi ya ntse a tola Maine o reng ya re ha mo bona ntse a tola Dafita ka mahlo a hae ntate Motaung ya re ha mo shebile a bona dintho tseo ke teng ka kgona ho di toloka lenaneo la makgulong Dafita e re ke re ntate Motaung a bua le bahlanka ba ya re man ho na le
ke mo bone mane ya ntsa tona ba mo jetsa ba re mo sana le monna bitso la hae ke Oria David re ke nna mona ya tshwere ha motho a tlampolella ha ke hona David se bana le yena ntate Motau se bana le yena ba potela kankane ba potela kankane David o fumana WhatsApp text yere ni kaka dinako tsaka di fitile ha ke a di bona kgweding ena ai hela mbatho David a re yena a bomathele mane ntate Motau mo rekiswang ka performance a go yo go reka ntwena ye hlahloba gore na o mo kgatshane kapa o etse morao ha khutla o siare ntwena ke na ya makatsere ke na di dibeke se tharo David a re go ke ha ba tsena empa David a le tena na re ke monna yebo ale ke monna ntate Motau a re ha ona motho a tla ntshwetsa monna hae ha wa 20 ya Oria ha tenpena itse ha fisha ntate Motau a ra isepelele ha tsinya le ditaba ke tsaka yena o nana wa ntate Motau ditaba tsena di ngata ho tsa David David ntate Motau Oria ha fisha hana o robala ka tlunga robala monyako bane e ne le season ka posesha tsantwa a re ke moshabani a ke robale ka tlung empa ntse a tseba hore moshabani o tshwanetse a bentwe ya maine ya re pia fisha ha ba fisha ba behela David ba re ha robala ka tlung David a re ke ntse ke le monna yes a re ha no te bebile ha mo file veini ya ba o bulela ba shaka ba re le tshele mbe ka pele ntwe Kabon tayo mo siya ng katiyang itere ha ba tsaba direlo na le tshetshe na morawa tsabulawe o David hana mo bitsa ntweng o na mo bitsa gore a tlo mo tshwarisa penele ya se wa senga se yentse go mosadi e motle enwa wa ntate Motau o na tlo mo tshwarisa penele ha maine o reng David o na mo shale a tseboshale ka le ya boshale ko tsaba Jehova hallelujah David ntate Motau ke shebile nako mo le nteng ke tshwanetse ke qetele mme ka morao ba bona Oria jere ditaba ke tsena ntate Motau matsoha yana le madi ya hle re sere le pesalemeng ya 50 sere le pesalemeng ya 50 sere le pesalemeng ya 50 ntate Motau yo re fitileng ho yona ha qeta ho ngola pesalema ya 50 ha o se le ho yona re sere le pesalemeng ya 51 pesalema 51 ke ho yona nta ke mana ya botshelela e bua mantswe yana empa wena o rata nnete pelong ya motho o tsebise bohlale sephiring saka modimo wena o rata nnete ntate ke nako ya jam time ako re rute o rata nnete ntate ke nako ya jam time hallelujah ako re rute bohlale ntate yena ke jam time amen ako re sebo hlweki bohle ba hao ntate Motau ke tshwanetse ke rapele e ba o temaneng ya bosupa o foke o dimaka ka isopa ke tle ke phekolehe o ntlhatswe ke tle ke fetise lehlwa ka bosweu ke bana borobedi o mbutlwise nyakallo le thabo masapo aka a wa robileng a ke a hlasimologe ke mana ya 12 here o mpuselletse thabo ya poloko ya hao nke ke tiswe ke moya o mafolofolo ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboga ntate o re bone nako tse ding re a ipata le hore re etsa bobe nako tse re ipata le ka yona bibele modimo re bone nako tse ding re ipata ka ditshepo re hlahise meno a masweu a phedipelo ntate o re bone re fe pelo ya hao ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moruti maine ntate Motau ai o etsang yo ntate Motau ai nana o le ka buka yo tsileng ka yona jam time hai ntate Motau ke na pa o re phamele mapukwina yes wa kona re ka ra dula o ithetseng ra nagana re a tseba
re tlo phaphama re se re nwela. Hallelujah. Le pele re nwela ke re bua mantswe yana a kompuselletse thabo ya poloko ya hao. Amen. Modimo foka odimaka ntate Matamo re fe modimo sebaka itse mesebetsi. Mommamedi e motle ha ke tsebe ke reng ka ntate Maine. Ha ona ntho e ntle jwalo ka motho a tseba seo a buang ka sona le seo a se etsang. Moruti Maine modimo o etsa hantle le ba lelapa la hao mo le phuthao ya hao kaofela. Mommamedi re fella lenaneo lena o ka ithekela lona mme wa le fumana.